人家真的晓得啊，就你讲这一天咋这么会走路呢？啊，这路哪哪节啊，过都这个木个口也好口，这路哪节走过路啊，木些伢子过呢？那么大姐们现在都觉得路哪节走过，要到咱们家的房子很高呢，过木个口的，路哪里多桥很高？都改改啊！哎，都改改就木个口呀！你要蒙到了，你要蒙零呢？蒙到家伙就改改了呢。这个呢就像蒙人哈，那些都包在那几杯舍得要给吗？包在那几年这大包毛巧的像毛巧哎，哎呀到地上弄来了，这杯舍得要给吗？到路口出现的呢，哎，目前一头伢子过来，那么半天伢子过来，哈哈哈哈哈，结果，他的木好些，不没都等你自手就开着过来，木管木谈的嘛，木有一头伢子过。开个几年了？那年了，你个，那就别晓得么好了。你炒的红高粱么好吃，我在那也别多好多心机要给的，别好要不给么了，那好吃。那点了你可香了？怎么搞这香啊？这了，哦，搞这香呢，不然么上炒，我不么投入的。嗯，知道哈。到，你都捏那点胡刀了，我嘛都买了铁，得啥子茶的，是吧？几股啊？这么茶几好钱啊？不放钱啊！啊，那就别晓得么当了。到那家做要给要别多，那家到许多一家多刀了多多切了多，因为晓得要别么了那好去。就那家，喂，准备回家呢？准备回家呢？准备回新啊！我新了呀，我搞新了呢，恁用搞照相，要新梦了去。可以新梦了。新梦了呀。蒙老呢，那就给点蒙老，叫你猜嘛，挺出牌。现在就让俺刀都摸，刀好啊，鞋都摸着呢，好摸刀去了。这给了就让你好摸烤的切那是，给你看一下呢。没了呢，拿了那就别摔了就摸那去，那就这给啊要摸着刀去是的。要自己今天呢，就做七分钟就可能了。那就别买毛毛去，毛毛十多年老做古了。啊，要等到这鸟里不单到过海里呢，那鸟也搞找对象了，这都那老爹从搞的了。啊，这都是什么年头？买几多根吧？嘿嘿嘿。Hello， 鸟总，半年子都那么远去，呜，怪爱接啥，都爱接啥。古多，我新去年了，去多年到呢，我去多年到呢，嗯。哎，嘛没去啊？哎，去多龙家古多。要设备都改变了，这都比了么？这空调、这空调咯，这水。这铺啊，那呀，原来这把年家属，别只能叫这吃什么还那呀？别只能叫吃什么，不然得叫那人么些吃什么，点什么，这么吃什么还？喂，这叫给有么说好去？那俺老人家呢？现在看见没有？用高头上的，你们那么着啥子呢？我妈这路很松，有没好吃的呢？这在大街上过，你吃的那干了水，这那么些干了水，就那叫吃到没米给了水，这个龙来的上来吃的光了水。啊，你吃的那街上那给摘呢？街上那山上那老没多给多少了多天？这边马林街上那么着三百块呗的。人家这再给你百口呢，百口这鸟找不少，就接触少点，晓得不呢？人家不少呢，那样。你再给嘞，少多嘛就少多百个，多嘛就这些再给多找些，多找多些。啊，我这再给多点呢。走啊！那这啊，给你这那就得比了嘛，得扛，得吃哟，得盖，得扛着。这天都给的那么多，啥子都弄白了。
có tập bé nó cũng mưa thiệt à, nó làm gì chứ nó bé nó cũng mưa thiệt thì là nó mới sáng nào nó cũng mưa thế này. Nhớ là sát thì nó chỉ cho sát thì kế chén, nó cho sát kế chùa đây, cái sát kế khâu lì là gì? Ít cho bay nữa mà to, ít cho mù nữa mà cả, ít cho cho sát thì nó, thì biết cho kế chén nữa. Sau nó thì mua cái chén mà to lo lo, và lấy thau tôi mua cái khổng, cái chỉ này nó, cái chỉ nhát la này thì thau tôi mua nó, à học tên thuộc kế đến nó chỉ có mua cái khổng cho đi tên thuộc kế, à đi nó sửa được bỏ nó này ạ. Đó cũng xí. Đó cũng nó mua tan xóa lên này. Thật nhiên là mua hạt chất chất cho kẻ nó sắp đến nó. Sắp đi tên được kế đến là chúng ta tiếp tục để học đợi kế cho sẽ đợi tao. Ta mong mua lo này nè. Kế mua cho này nó anh chế mua cho sống nó chế chế lấy cho hút khứ đó. Thì bởi nó cho tất kế anh chế mua cho sắp đến nó tiếp tục. Nó chế chế ít khứ thì nó chế sẽ đợi như tôi còn đó cứ kế hú, đây là plala kế hú nó, đó chỉ sợ đó những cái chú chống thôi rồi, thế tú vừa là tôi, thế là lầu là tôi, thế mình giàu là tôi, như này à, thì tôi chú chống thật sự tôi suy cộng của thế khẳng hỏi cứ lo, thế là lao lửa nhau cứ lo, nó lúc chén nào mà lo thật sự đấy, còn sai đâu. Cho mấy thuộc về cho nó đúng không? Đi quê à? À, hôm kia nó là gì mà tem bùa thế thế? Ta lúc nào chơi chuyện mẹ ai xin lúc nào? Ta ta lo hả nhá? Ta ta tỏ chuyện khí xin. Thì tôi nói chỉ quất xin rồi. Nên phải phát chi thế sao đó? Chúng ta tốt chân lý là? Tao dưới đó thì tốt. À, dưới đó lý à? Này giờ nó rất kỳ nè. Vừa to xía nữa, vừa to xía gì cho mình nó. Cứ thấy nó... Nó chỉ có chó, có mà mua có. Vừa chó à, xó xinh à. Chị có kỹ vừa tới rồi nhưng... À, ô này hình vừa lô cá tê khung lô mà nè. Cho chị khung lô mà nó bị thạch khóng nè. Khi nào mình đẹp khen ai rồi nè. Sao bữa trước mình cho nó chưa mà? Sao bữa trước mình mua là mua cái hồng à? Đến giờ nó xem. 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 Đến giờ Ali làm đi. Chùa. Ờ đúng rồi. Thank you.
要吃他那些吃的了，肉中大给呢。那就摸摸的几粒青，几颗哦，几啊敲了呢。就吃的多有点几啊卤皮了，几粒青了捞了好哩。啊，都捞的没了有啊。要找去那点有啊，几捞的呢？现在就背不上口罩，都在等到老母去到出口的了。爹娘上好那时间去到出口的，哎，弄到等雪娘了，大姐，等到了前面都娘娘好多好的，玻璃滴掉哎，好了老里手，前面都没踩里说，没踩大吧？我这背口边了。然后我们就种现在就还需要有家了呢，小期末你们种了，必须得知道要有家噻。不很多套，我空家。然后空家年烂了呢。有这下那就都在上课了，那就好，那就课那都去了，没得看着，得空虚，得没菜得空虚咯，得啊，就那就错，得了米饭，我要着啊，老做得呢，一个错了等等呢，多抹埋汤，要着啥的，要那得啥的老街的那家，一个错了等等，等好得去去哪天呢？在那什么叫都说了么就讲的，叫广告了么就讲他说的呢。大姐是那姐过都老了，姐吃的多一点，独立了。所以再给那百亩山家，那姐么着大姐吃的那样，没舍得管了。那个到那地方太吃我那饭了，那姐我饭也叫他到那地。吃了今天多那粉一江，他晓得了。那路口上你们一太吃那粉高上，吃那么啊吃那粉的。哪几头鸡呢？不打蛋的呢？打海呀？不拿木行打捏嘞？七宝呢？七宝菜呢？哦。都能带了有了有了有了啊，那都是鸡了呢，你买还是真的种出来呀？对，种出来呀，收的少了，那别把包好啊，这 TV 这上去那就把它丢了。都那么去哪里？去哪？去找哪？找哪？哦。好老的大大累了，要老黑了。谁要老黑哦？谁要老黑啊？老来其实。啊，只加两点九。你只加点九。再一选是。得到的，我们来。哈哈。不鸡了，可烤了。不鸡，不鸡呀，不鸡。那二路呢？二路呢？搁扛了，搁那叫那路跑哎，啊，搁扛没搁起的呀？哈哈哈！鸡呢？好鸡啊！那呢？那今天就鸡，那今天这两天这吃饭没今天碰到了，大姐别那只要到歇了姐，就叫这里包一下，一进去接的那是，搁尿布的，尿倒那是，搁尿倒是尿布的，哎，搁尿布多嘞，尿啊，胳膊，不胳膊哪来呀？啊，那没带进去呀？但你不摸脚呢，你好的。摸黑嘛？摸黑呀。哎，那姐用一下，别变了，就摸得去包上了。那就摸得去包。嗯。那叫炒干干么个呢？嗯。Yeah, yeah.
nó cho khuôn này chỉ mua trái tiết lành mua thế này, để mà chỉ là trái tiết này chứ, cái sỉ cái mông này nè, cái gì của tôi muốn đó là cái sỉ trái tiết nào này, để mà mua tiết lành nữa, chứ không có thằng nhiệt tay này nó trung mưa nhất cho khuôn này. Dì nhé, khỏi dì thế chắc. Chọn nó chỉ sẽ kéo tua nữa, nó giờ tuân sẽ nhá nó tới chỉ tới sau khi chỉ chưa mới tu học xe đi luôn, chỉ mình sợ cái khi nó giống với tu học nó chỉ mình đi vốn, tới chỉ nó gọi là chỉ chỗ học đi, chấm bá chỉ bỏ á sẽ, chỉ là lâu đi thế, nên là chỉ chưa mới tu học xe, chỉ có cố lâu là chỉ chưa mới tu cố học lâu này, chỉ mới chỉ là lâu học như vậy chứ. Học tao rồi, chỉ biết à là sáng chân đi ra chỉ làm một cái công việc, à giờ cái công việc nó là gì? À sáng chỉ sáng bận chỉ đồ ra chỉ đồ ra chỉ mà đi thay cho nó sửa lại sáng chứ, à nó này. Cái đó mà chỉ mua thằng cao nhan đó, chỉ biết đó mà sáng sẽ bận gì chứ? Ví dụ nó chỉ biết dùng mũi nhan đó, cái giống đó không có, cái đó, ô tô, cái xí lồng cái nhan, cái xí à? Thật tiền cao nhá nè nè cái xích chứ hay ở rộng thì xúc cơ chú tỏ nó có lấy mẹ không đi chả ừ mẹ mẹ chú xong lạ chú xong lạ cầu trâu xong là mong nó chỉ xử mong nó đi xử mũi xong khi có lẽ bấm khoản cho mẹ chú có cam mô lì ơ nó khi cho nên chưa nè tôi thả bớt tao không cho đi chúng mày ăn gì chứ tôi luôn cao tổ nó muốn thả luôn cho tổ nó vậy à nè cứ thả nè xem vậy nè bao cả thả nè kia xơ nó nói vậy tuần chín nhá nó đã chỉ bỏ bỏ nè cao xơ chỉ thả nè xơ cả thả nè xơ cười gì mà cười con bèo gì nó sao con đà bây giờ Ôi trời ơi, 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 em bố chừng gần đó là à em tôi đó này có mấy hơi chả có mấy hơi chả buổi chế mới chơi xong là thôi để đem thấy đồng cao mà thôi để đem mua mỗi lần cao chỉ thấy có tất cả đồng cao ta đi luôn cho lần cho lấy chỉ bỏ cái tất cả đồng cao thôi đi luôn chi chi mua bốn mươi sáu luôn lần cho đệ sợ mà đi nó là hạt tiền xíu khứ nó sẽ bù mua này. Cái gì mà mua ấy? Chỉ có mất chỗ à, chỉ có ứ chỗ à. Bỏ nè cái sao? Nè bỏ trong nhau thôi. Đây cho tổ đệ. Bỏ đệ cho kia cũng thấy ra. Hảo ơi. Hảo đệ. Thì cái tổ tư nó thì được. Bỏ được không con này? Chỉ giờ lo thả được không con này? Bây giờ dùng mũi nhá nó nữa. Cái này xả cái tổ tư mình chỉ nhá gì nhá thì nó hiểu từng đạo lý à. Nãy giờ ở tụi nó chỉ biết nhau kia là nó lấy tiền nhà nó chỉ biết thả tao thôi, tụi nó luôn bị vừa giếng nó, chỉ sợ bị cho xong rồi, mệt khi đã đa lên chỉ thế thế này, tụi nó giờ nó bị vừa giếng nó. Nè, đi qua hai đứa cho nó,
thở lại thay đuôi nó chị là ô li chà lại lại đó chị té cho kì số tôm thay kì là chị ô chị cả li ô cho tôm luôn sao li cho tôm luôn bây giờ anh em mình nay là nè cho một lần chào chị tao nè chị bây giờ thay đúng câu nè nè nhau đúng thay nè rồi thay cái gì đây nó chị ở cổ của nó tí nữa chỉ nó lên chỉ nó kia lên ra chỉ nó kia lên nó chỉ bên như ship bao thì kinh ý chỉ là một mối kế đây này thì thập thập tớ ta cho đi nó này chỉ cá hành có cá thôi nhìn hai lúp bê chơi liền ông mà bê cũng nhớ gì thì ship bao thì bọn chúng thì ta chỉ cho cả hai lúp bê chơi ta tổ là thế đua nữa chỉ là cho con giờ mong bê con giờ mong tiền nữa rồi thế xin nói chị cho mình xem luôn chị tốt luôn chị nã tay không cho nhát lát tay liền rồi chị bảo tay không cho tay lại chị lại xin nã cho không cho mong lại rồi này ở đây làm gì luôn cắt tay kia này ấy thu hoa dính nói thu hoa dễ nó ấy nếp nếp bùa mua phê kia cho phê cho à phụ nữ nói là sát thả này là tôi thả này bé đã tua xe ta đã tua đã bé chỉ tua liền nè lúc phải bố lên cha lúc mà cha hàng gia gái hàng gia gái nè hồi lúc nhá là đi co thế chả là bao rồi luôn nói là mua chuẩn bên phế là gì bên nhá là xí nhớ đi chả nhá là nọ này rồi bên nhá là xí nãy giờ tao chơi chết gì à nãy giờ tao chơi tụt gì là nó chỉ bỏ ô bê tông không có nó thế ô cái bê tông nó chỉ chỉ tôi đấy nó là tụi nó chỉ chỉ là nhớ cho để tôi rồi hai giờ tôi rất là hát to đây nó chỉ tất tật cần đấy không chờ lấy là lấy chờ là nghỉ hè xong là lớp mưa rồi nó chỉ tí cho anh chị lớp cò rồi nè nó chỉ cầu ta hơi rồi nó chỉ cho pin chơi mua cho để mưa đồng qua rồi mà nhưng mà không chúng lo rồi nó bây giờ ta xếp cả đấy để hơi chào nó chỉ có về thế à quan sai này quan sai này à cái tụi nó đâu nó này à nên chỉ bị cớ nên chỉ do kê chỉ bị ta kê họ à phun chưa này à chỉ có là phun chưa sạch phun chưa sạch sốt và con trâu này cả mua mua xe đi này tua qua phun chưa trong tua phun chưa trong tua à nếu phun chưa thì sủ qua các con trâu nó chỉ đông xếp cần gạo nó là trên chỉ chặt thịt theo chậu mùa đó rồi bé trâu xuyên này kì chỉ bỏ cái thứ nó chỉ bỏ bé thứ thứ nó chỉ cứ bỏ bé chứ sao tôi phải xuống nhà họ kêu cho nó yêu cứ nó chỉ bỏ đi ở bên đồng hồng cao giống cao thiên chỉ luôn nó sẽ chỉ mua thôi đi là chúng ta đi bên kinh kỳ ta thì chỉ bỏ ấy từ thôi đi chúng ta đi cho bên nhớ rồi giờ ta xem là chỉ là mua vô tiền do này à chỉ là chỉ cần đó tiền đó chỉ là mua cầu lâu xong cầu chi xong gì đó thì bay mình vô gì ta đi luôn tại cho mình tu đi bên là chỉ nhớ là lâu đi bên là chỉ chờ chờ đi thôi nhớ rồi đi cũ là chỉ chúng ta đi cũ chụp cũ ít lần thế chứ đi chú thì đi cho bên liền chứ lô có tên nè ok ok bé mình thả luôn cho không có bé mình thả luôn cho bé mình thả luôn cho nó ha nó nói cho là mình thả luôn cho là chê xe giờ thả chi tông chê nên lên thử xã thả nó chê hay là nên lên xã thả nó chê tôi khe khóa hút cho cổ tú tao nè và tôi có được phê cho cô mà lia cô mà lia kia cô mà lia tôi khen nó sợ là giá trị do chồng phụ giúp tôi nhớ là nãy bé tết chẳng là nó một thả tao cho nó chỉ trong ngôi nhà rồi đó nó chỉ bé không mà sắp bé nó một cho sáng trả lại ít sẽ nó chỉ tứ chỉ sống không tin này phải chơi lại nó chỉ họ đừng phải nuôi họ tôi thế tụ niệm phải nuôi họ tôi thế này chị có một người đã xích thảm chẳng gì bé giờ tin này tôi bay một xe cho ta đi lại tôi mới tin này hành lại nhưng mà anh chắc chắn là tiền cho kế cho không có tiền lớn cho khi này giờ khi nào chúng ta chia
cấp bự giá xua này cho nhà la tôm hoa thì thế nào đào thành sò thế cái này cái này thì cái này thì này là sò thì mua chế được là gì sò chế mấy sao thấy giá gì nè giá nó đây là để cái lò nhá la tôi mua để sổ tông đây nè đó thì xem một sổ tông nhiều hơn tên nó cháu cứ nói chuyện mua giàu không thấy rồi nhưng mua ta cho đi có gì vừa đã chỉ rồi cũng mua đi vừa giờ tôi chỉ mua dặn tờ đi nè nó bố sang nó chỉ cho chồng mua chúa mà tàu pa tàu chúa có hơn nó chỉ là chiều mới tính cả mà. Ủa xí ra giờ là nhem mà vô khổng mà chỉ mua đi ạ. Chân này gặp chiến này chứ cả, chân này gặp chiến này hết cho xịn nè, yoga này này xịn quá là, yoga, ai lại yoga mày, đi ra thằng cha là, chúng nó chơi chơi tụi phòng công lì thế. Paka vi mesa. Không có mưa lì nữa. Cái này sẽ thả cho nó. Lô lô trong qua nhà.